Guys, aku mau cerita. Suaranya gini aja ya. Aku mau cerita. Ini kan perasaan tuh baru kemarin tuh libur lebaran. Sekarang tuh udah mau jatuh. Ini tuh udah mau masuk lagi. Mampus aku. Untung aja pulangnya jam 9, maksudnya 7 ya. Maaf ya kalau kepal suaranya. Jam 7 ya guys. Untung aja masa jam 7 pulang jam 9. Oke, ini aku player baru di YouTube. Bukan sih, member gimana? Pokoknya orang baru di YouTube. Aku insya Allah bakal ngepost tentang Roblox ya. Insya Allah, kalau nggak joget-joget. Oke, sekian dari aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.